Voici la robe la plus chère du monde, la Nightingale of Kuala Lumpur. Imaginée par le designer Faisal Abdullah, elle est recouverte de 751 diamants et cousue à la main dans une soie rouge venue de Paris. Son prix ? 30 millions de dollars. Chaque pierre a été soigneusement fixée à la main et le diamant central vaut à lui seul plus d'1 million. Cette robe unique incarne l'élégance absolue et le savoir-faire artisanal le plus exclusif au monde. Portée une seule fois lors d'un défilé à Kuala Lumpur, elle n'a jamais été mise en vente. Et vous, si vous pouviez la porter une seule fois, ce serait pour quelle occasion ? Abonnez-vous à Le Cercle du Luxe officiel pour découvrir chaque jour les créations les plus incroyables du monde du luxe.